Naitong lukorok han henong na lamsugo the voice of Tiprasa channel. Sekangonong na angkok ramani hai ani camera bas kanga sukjak sini Rev.Dr.J.Naphurai jomai ten desa 5 ne hinine. Seng han hai nangine tini bin tino lukone bas kanga sirna bagine. Seng tini sakwai piuka hai ne bugi pulano sini I pando seng lamsugnai ba lamsugo sini Rev.Dr.Naphurai jomai timas. Norok lukurok baksa pono kaham ke siapa nang mano eba baksa sijak pono mano hai pono tinang tisa sai pinai bobo hai bobo isa mo nang jak kaisa ko bai sana take bokhorok sa multi talented mano tamne bagi hingkang ke sini hastini sini je literature eba kwkwrwk literature o samungno yapri puila rai rongni bisingo bokhorok sa balekana nangjak borok yakbar kai bo kwkwrwk te hukum mission khorok sa founder president literature hongkang ke aboni logi wo sini kwkwrwk no international level ti seitlang nani bagai hayung ganang kok no pinthini wo puila je pinna hingkang ke bono kalayo abo boro pin hingkang bo TWR eba transfer radio ti te kisor garasun tong bishwabani nei ang bahai no bo ar bahai no bo puila nangjak boro omo hai kine translation khaitini rogo kok no slaitini rogo bo belekno o puila ni himung himnai omo hai boro music tamusubo haino arba haino belekno bini yafarmung sungnugo kwbangma yafarja aba rosamung suitini ba haino bokhoroksa composer bo haino bagai sanatanga kai puila je kokte samani multi talented samani aboni bini bisingo angnugo abo lukurok je bono sinainunarak aba haini bono sabimano engkai tabuk bini biskango sung sinana bagai kani kaitham sumung sungna thangtongo pulen sungmuang tabuk sini Rev. Sungna thangtongo abo hongkang ke Rev.Dr.J.Naphurai nang tak sungnai sini dofani sinimung bobo hayungi man nini simani wo nang suna bisa tubirdi tamne bagi hongkang ke lukorok kwbangma bumbai sino sungna nungui tonglayo sai tonglayo dalbidalang lai hangke nini point lebop tui nini views lebop tui sini dofani sinimung na tui nai Sin dofani sinimung sin dofani sinimung Siendo para sinimung bokri sanata ke kaiba. Okay. Ang bokri ne sinai fundamental ta. Oh. Fundamental ai bokri asukja kaiba to. Kaisa ke na ang English bai na kisa masam sabisando. Oh. Joto bu sinani bagi ang sala. Oh. Sadi. Sini sinimung ke jeng kaisa ke jeng engka borok bono anthropological identity borok Greek kok thai bai borok no anthropos humle engka borok no tuine rutuk mani aba study khaimani engka anthropology hajago Gana sini dofano tinai nung study kaina thake. Ege sino borok ke mana jeng mal mataya bufang wafang buya mutai buya here talk buya jeng ke borok. English by sana ke kok sai by sana thake. Human being ta. Gawono borok na. Ai gono borok kok thai ni kok bakri Ungya hofana kau kri kaisi tu kaisi. Oh. Tak boro human being huningam le boro. Ang kaisi masaka mal mata biya mata biya salta latu kri biya sengke human being sengke boro. Fiamo kok thai boro kok thai bai tongmari fermani bai boni kwkwrwk feri thago kwkwrwk ke bahai na context ningena context ferma bai tongmari hian hasnai context fermani bai kok thaini bokri meaning bahai na salai jagai thago
tahu sini kok huma ni logyo no kok kering ke no problem huma ni siklai tu kok kering ka ke boy ke sini kok Borok no bono konteks na nai selai kok thai no meaning change kero na busilai tum tasa heda nge Borok mengenai human being porsaya te kaisa tamu Borok nga ke dofani bu ngui bana dofani bu engkana Borok dofa ni yafa tang kerengai thanga ke dangai ma dangai fa ni kerengai thanga ke boru rogo se kerengai rai boru ni kaisa bedek si boru ni kabamo to enda ba boru ni bedek tabo dimasa tongo garu tongo ni kasari tongo boy raba tongo boy kabamo to le notice to hede nge oro bisimo sangke boru ni oklowo ke thepa ini Borok ngi thangkatai ai bano chini hukumu tong samu kok thairo jo to no gothom laija asik chal lai atai ke omo kaisa thangra kha kwbangma kaisi se de Borok kok thai sabai na kwbangma kaisi ni ang se de anthropology kaisa te kaisa ke na racial identity ke to racial identity ke na dofani mu sini mani sini jamani Borok te kaisa ke na ni hai life partner phang mamla annok Borok ke ta ni bhi ke bu saina se min khayo heda ke hai simia member phang ni mamla ani club member gebono ta na ani club ni Borok kami ni Borok nge nok ni Borok nge bo member phang ni mamla bo member bo ngi mano hai bano dof haktor ni Borok phang ni mamla citizen tau India ni Borok nge ba Indian ajak sinai American ni Borok ka American ajak sinai ke citizen buklai la boy ke meaning eba kwbangma kaisi to nya mane bono singular ba saichung phana khaimana plural eba kwbang phana khaimana Borok bangka ke ba Borok ro hutasa hede ke mohai ke kaisa thagra kha genealogical identity genealogy gene no to ke three kereng lai mani ke sen burusi ge chini bungaro hai phano te kaisa chini mung te kaisa tongmani ke keno bokhe hani mu sini jakmani o Borok da Borok to ke teibu pra sengra mani teibu pra uta mani laibu mung to ke kothoma to engana tuimani busara ke ba dimasa ne go selayo teibu pra ne busara ke ba aro ha khanai ro ke ba Tiprasa ta Tiprasa ke teibu pra ne busa Tiprasa hai ada je Tiprarokni ya sini Borok bai kena bono ang sanai yang lo ge omo kena hani mu sini jakmani te kaisa ngakena de constitutional identity hana bono right India by half kena sang India by 1949 now India half kena sang tribal category khofka Get our tribal constitutionally right on Sosoi negakan tribal. Get sini mau kaiba togo do yang kena kaisia hai no Borok ni asaimani dofani mung tokho nini
थै केरंमानि तंख हानि मुङै सिनिजाकमानि तै रायदाबाय सिनिजाकमानि बायके कायबा नुकता आइबोनो चिनि बर'नो बा पद्रे बरके बुं फारनायबो दंता मुगली रक्सनो रिंमानि के जुदा के वासा रक्सनो रिंमानि जुदा सिकाम रक्सनो रिंमानि जुदा के जों बाहायनो बर'नो सिकाम होनो मुगली होनो के बाक्सा जोंनो बा कुंथाय बारा मुक्सा आसामाव ताजगे गुवाहाटीराव के बारमासे हजाव बर्मन देताव जाने पद्रे बरके हजाकता बहायबा बुमुं kwbangma dong ani bumung Naphurai fano ani ma fani thani ke afufal ka aibano ani susuni thani ke teke se bumung ani bumung podre botone ade ba ani busaroni thani ke na afafa ka ani tafu bukhu rokni kising rokni bayani sinimung podre boroni mano haifano fundamental angsa kapla bokri a bokri ka ke sang o kaiba bisingo sang kwbangko ke sang sakno sinilai mani ke Borok ni sinilai Tiprasa ni sinilai dini sinya ko jora krini bagi siang ko no chini kok salamana siang no masa susinai bele hambai thinago sung musung phiru si nangman jorao salanda jorao sung no te sanai sing sino camera bas kan naksono romati sanai nono bele oma hakana lukono nai tungni cheoi sing oma hakana sin hastini dal bidal sikreng ri kreng eba Tiprarokni bisong eba sini Borok kwbangma ni bisong yagara debra tamung tong para amsa eba auli jesa apno je mansak sing sai dugo tong bahai ke sini bisini kongno sini chakni bono sirnai umti samunon sing sai dugo klai tong nai tungni sewenor chino chenno bele hambai